Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө буолуохтун убастыбыллаах күөх экранынан көрө сахабыт сирин олохтоохторо. Хас сарсыарда ахсын тыллар саҥа күн биэриини илээн саҕалаан ытыаҕа Микита Инита бүгүн атырдьах ыйын сүбүбиирис күнэ сэрэдэ орто күн. Дьэ күндү көрөөччүлэр бүтүммү күнгү тэһиэххэ түүннэри түстээтин, кэринэр кэрэһилээтин диэн тураммыт бүгүҥҥү биэриибитин билиһиннэрэбитин көҥүлээн ол курдук бүгүн учууталлар атырдьах ыйынааҕы мунньахтарын туһунан биһиэхэ Саха Республикатын үөрэҕин уонна билимин министрэ Нюргуна Афанасьевна Соколова кэлэн кэпсиэҕэ, ипсиэҕэ уонна биһи студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыаҕа. Онтон бары уруһуйдуубут диэн Хатастааҕы уопсастыбаннай түмсүү, худуоһунньуктар түмсүүлэрэ түмсүүлэрин туһунан биһиэхэ эмиэ Хатастан ыалдьыттарбыт кэлэннэр кэпсиэхтэрэ, ипсиэхтэрэ, эһиэхэ анаан иһитиннэриэхтэрэ, көрдөрүөхтэрэ. Онон биһиги күндү көрөөччүлэрбит хайаатар даҕаны биэриибит интэриэһинэй, уоннаттан интэриэһинэйтэн интэриэһинэй сюжеттар, ыалдьыттар бар буолуохтарын эрэннэрэбит. Ол курдук биһиэхэ WhatsApp нөмербүт үлэлиир 8914 279 22 62 нүмергэ эһиги истиҥ илдьиттэргиттин, эҕэрдэлэргиттин, тыа сиригэр туох ханнык хабааннаах сонуннар, от үлэтиттэн, сир астааһын кэрэтиттэн эһиги биһигини кытары хаартыскалары, видеолары WhatsApp нөмербитигэр ыытаҥҥыт үллэстэ олоруоххутун сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит, үүттээх чэйгитин куттуҥ, хандалаҕыт тула олороҥҥут саҥа күн биэриини көрөҥҥүт биир час устата миигинниин бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөрү киин иһитиннэрэринэн бүгүн сырдалта часы киин улуустарга 10-13, күнүһүн сүрбэ, сүрбэ үс градуска тиийиэҕэ, илин эҥэргэ 9-18, күнүһүн 17, сүрбэ 2 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 14-18, күнүһүн 19, сүрбэ буолуоҕа, Бүлүү умнаһынан сырдалтаҕа 13-16, күнүһүн 19, сүрбэ 1 градус буолуоҕа. Өлүнэ ылан тардыытынан 12-13, күнүһүн сүүрбэ биир сүүрбэ икки буолуоҕа, арҕаа улуустарга уон түөрт уон сэттэ, күнүһүн уон тоҕус сүүрбэ биир градуска тиийэ сылыйыаҕа. Халыман Дьигир улуустарыгар сарсыарда алта чааска икки уон икки, күнүһүн сэттэ аҕыс, Дьааҥыга икки уон, күнүһүн уон үс уон аҕыс буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга сэттэ уон үс, күнүһүн уон уон аҕыс градус буолуоҕа. Онтон Туймаадаҕа дьоллоох Дьоксукарабытыгар сарсыарда алта чааска уон, Кыраадыссылаах салгын баттахана 745 миллиметргэ тэннэспит күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүндэҕэ икки сэттэ метр түргэннээх тыаллаах буолуо күнүһүн сүүрбэ сүүрбэ икки градуска тиийэ тиийэҕэ диэн Саха сирин күн дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр эрэннэрэр. Истэбин сүрэх этэрин олохпор истэбин сүрэх этэрин олохпор истэбин урун ювелирная компания Туппуккут эрэ тубустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун диэн тураммыт сарсыардааҥҥы сонуннарбытыгар киириэҕиҥ. Дорооболорун эфирге сонуннары көрөҕүт. Судаарыстыбаннай Дума Үлэ кодексыгар кэккэ уларытыыны киллэрээри нэһилиэнньэ титин хомуйар. Өскөтүн үлэһит күн-дьыл силбигиттэн хойутаатаҕына, салалта накаастыыр бырааба суох диэн этиини дьокутааттар көтөхтүлэр. Уларытыы ис хоһоонун айылҕа ханнык көстүүтэ силбиктээх ахсааныгар киирэрин бырабыыталыстыба бигэргэтиэ. Саха сиригэр түөрт сыл иһигэр алта тыһыынча түөрт сүүсчэкэ дьиэҕэ гааһы киллэрдилэр. Уопсайа тыһыынча сүүс аҕыс уон түөрт күөх төлөн ситимин тарҕатар тутууну дьэндэттилэр. Онтон баһыйар улахан аҥарын Дьокуускайга туттулар. Онон алта сүүсчэкэ ыал гаас турбатын холботторор кыахтанна. Социальнай гаастааһын программанан Дьокуускайга сыл бүтүөр диэри 703 дьиэҕэ күөх төлөн ситимин тардыахтара, оттон улуустары ыллахха Горнайга үлэ тэтимнээхтик барар. Онно икки сүүсчэкэ дьиэҕэ турбаны сыбааркалаан гааһы холбуохтара. Дьокуускайга иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа саҥа поликлиника тутулла турар. Саха сиригэр саамай улахан поликлиниканы судаарыстыба уонна чааһынай тутуу диэн сөбүлэҥҥэ олоҕуран Гагарин уокуругар оҥороллор. Тутуу 9 тыһыынча квадратнай метрэ иэннээх буолуохтаах, бүттэҕинэ манна биир сменаҕа алта сүүсчэкэ киһи көрдөрүөҕэ. Ол иһигэр 180 оҕо доруобуйатын бэрэбиэркэлэтиэҕэ. Маны таһынан дьахталлары көрөр кэбиниэттэри үлэлэтиэхтэрэ, Билигин тутууга аҕыс тахса киһи үлэлиир. Кинилэр поликлиника көҥдөйүн бу сыл бүтэрэн, эһиил бэс ыйыгар күлүүһүн туттарыахтаахтар. Балаҕан ыйыгар монолитнай үлэлэр барыта түмүктэнэн бүтүөхтээхтэр. Ону тэҥэ таһынааҕы кладка эмиэ до конца сентября бүтүөхтээх. Канализация водоканал өттүттэн барыта уже тардыллан турар. Сылааспыт ТЭЦ өттүттэн учаастакпытыгар барыта киирэн турар. Кыһыннары октябрь бүтүүтүгэр дылы сылааспытын киллэриэхтээхпит уонна кыһыннары ис үлэтин барытын бүтүрүөхтээхпит. Аан дойду чемпионатыгар кыттар Саха сирин хапсаҕайдьыттара Россия сүүмэрдэммэт хамаандатын формаларын туттардылар. Халбас харата хапсаҕайга улахан түһүлгэ Бишкек куоракка атырдьах ыйын хүрбэ 4 хүрбэ 5 күннэригэр буолуоҕа. Онно республика спортсменнара киирсээри ох курдук оҥостоллор. Ол иһигэр 57 киилэҕэ Егор Находкин, Пантелеймон Николаев, 65 киилэҕэ Кирилл Павлов, Сергей Николаев, Петр Константинов көбүргэ тахсыахтара. Кыргызстаҥҥа Бишкеккэ Дворец спорта бастакы аан дойду чемпионата хапсаайга буолара турар. Онно Саха сириттэн 15 чулуу хапсаҕайдьыт баран кыттар. Ону таһынан 4 бурят, 3 тувин, 1 хакас, 2 алтаи, сонно 11 татар. Ити күүстээх хамаанда барыта Россия састаабыгар киирэн бары кытталлар. Уопсайа 34 тас дойдуттан кыттар уонна барыта 172 участник кыттаары сылдьаллар. Бу чааска сонуммут итинник аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт, онтон биһиэхэ итиэннэ WhatsApp аҕардыларбыт тохтоло суох кэлэ тураллар. Ол курдук үтүө сарданан бүгүн ийэм төрөөбүт күнэ диэбиттэр күндү ийэбитин, эбээбитин Аиза Петровна Владимированы үбүлүөйдээх 65 сааскын туолбут үөрүүлээх күҥҥүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Ону таһынан ийэлээх аҕабыт бииргэ ыал буолан буруо таһааран бур-бур олорбуттара. 45 сылларынан үөрэн-көтөн туран эмиэ олус күүскэ эҕэрдэлиибит. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, чугас дьонноруҥ, аймахтарыҥ диэбиттэр. Ону бу эҕэрдэлэргэ биһиги эмиэ саҥа күн хамаандата, көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрэ кыттыһабыт. Интен тураммыт өссө WhatsApp номер WhatsApp номербитигэр эһиги эмиэ истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыыта олоруоххутун сөп. Онтон күн доҕоттор амтан рубрикаҕа бүгүн биһиги Цезарь салат астыыбыт, онтон саҥа күн биэриини көрө-көрөҕүт, Цезарь салат астыаххайыҥ, Цезарь салаты сиэххэйиҥ диэн ыҥырабын. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги Цезарь салат астыыбыт. Бу олус судургу салат. Билигин биһиэхэ листья салата барар, сымыыт, куурусса, филе куриное, черри, сухари и пармезан. Тарелкабытын ылабыт уонна салааппытын оҥорон саҕалыыбыт. Бу билигин даачалаах, оҕуруоттаах дьоҥҥо салаат бөҕөтө үүнэн турар буолуохтаах. Маҕаһыыҥҥа игин бэйэбит местнай оҕуруоппут аһа элбэх. Онон бу салааты билигин оҥорорго олус судургу. Маннык үчүгэй баайдык Бу тэриэл иһиппит түгэҕэр листьябытын уурабыт, листья салата. Уонна бу соус оҥорбуппут. Манна киирэр майонез, манна киирэр соевый соус, чеснок эбиэххитин сөп. Бу соуһу бэйэҕит хайдах сөбүлүүргүтүнэн оҥорон биэриэххитин оҥороҕут. Ону маннык кутан биэрэбит. Онтон биирдии-биирдии бу аспытын бу иһиппит үрдүгэр уурабыт. Бастаан сымыыт уурдубут, онтон куурусса. Кууруссабытын эмиэ маннык Синньигэс гына кырбаан бараммыт уурабыт. Онтон помидор уурабыт. Бу помидорбутун маннык синньигэс гына кырбыыбыт. Маннык бу иһиппит тулата төгүрүччү уурабыт. Батонтан игин оҥоруохха сөп духовкаҕа. Так, уонна бу үрдүгэр пармезан сыр кутабыт биһиги теркалаан. Хобугурдук үрдүгэр уурабыт уонна Өссө тупсаҕай көрүннээх буоллун диэн, минньигэс буоллун диэн бу микрозелень ууран биэрэбит салааппытыгар. Биһиги салааппыт бэлэм буолла, минньигэстик аһаан. Күндү көрөчлөр бис саҥа күн биэриини көрөҕүт, онтон биһиги салгыы аһылык тематыттан тэйбэппит. Ол курдук сарсыардааҥы кофенан кофены иһэр дьоҥҥо сөбүлээн иһэр дьоҥҥо Ол курдук Дальгона кофе диэн Корея омуктарга суураллыбыт кофены саахардаан этюга ытыйан оҥоһуллубут ааттыыллар. Салгыы сарсыардааҥы утаҕы сөбүлүүр кофе сөбүлээччилэргэ Дая Барашкова маастар-кылааһын көрдөрүөҕэ, иһитиннэриэҕэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит! Элбэх киһи сарсыарда кофе иһэрин сөбүлүүр. Ол курдук мин эмиэ бүгүн эһигини кытары тэҥҥэ холбуу интернет ситимигэр киэҥҥэ тархаммыт кэрэ омуктан кэлбит Дальгона кофены оҥорон көрүөм. Дальгона кофены оҥорорго биһиэхэ туох нааданый? Икки столовая ложка кофе, икки столовая ложка саахар уонна икки столовая ложка оргуйбут сылаас уу. Корейскай Дальгона диэн ааттаах карамельнай кэмпиэт билигин аан дойду үрдүнэн кофе эйгэтигэр саҥа сүүрээни киллэрдэ. Бу 2020 сыллаахха корейцтар уһун пандемия хааччаҕынан сибээстээн тапталлаах кофейняларыгар барар кыахтара суох буолан, дьиэлэригэр олорон эрэ саҥа сүүрээни толкуйдаабыттар. Дальгона кофе тренда интернет ситиминэн тарҕанан, билигин аан дойдуну баһылаата. Доҕоттор, уонна кофебытын биир халыҥ консистенция буолуор дылы үчүгэйдик буккуйабыт. Кофе хойдорун саҕана өҥөр аҥастыйан сырдаан барыахтаах, дьэ оччоҕуна бэлэм буолбутун билэбит. Дьоноттор илиибит сылайыар дылы үчүгэйдик буккуйдубут, сарсыардаттан сэргэхсийдибит, кыракый дьарык буолла. Билигин бу оҥорбут консистенциябытын үүккэ кутуохпут. Тоҕоттор, Дальгону кофебыт бэлэм буолла. Эһиги бу курдук дьиэҕитигэр эмиэ бэйэҕит сарсыарда оҥостуоххутун сөп. Барыгытыгар үтүө күнү баҕарабын. Ити курдук Дальгона кофе оҥордубут, Цезарь салат оҥордубут, онон биһиги чэйди-чэйдиибит, саҥа күн биэриини көрөбүт. Дьэ күндү көрөөччүлэр биир аҕыйах кэминэн биһиэхэ оскуола оҕолоро оскуолаҕа үөрэнэ барыахтара, онтон онно хайаатар даҕаны мал салатылаһыахтарына да, онтон аҕыйах билигин оскуолаҕа бэлэмнэнии үгэнэ саҕаланан эрэр буолуохтаах. Оскуола школьнай базарга биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Дьокуускайга хомсомуол болуоссатыгар үгэс буолбут оскуола баһаара дьаарбаҥка тигинэччи үлэлии турар. Сарсыарда буолан киһи лаппа аҕыйах. Үгэс буолбут дьаарбаҥкаҕа алын сүһүөх оҕолорун таҥастара сүрүннээн оскуолаҕа кэтэр форма, спортивнай көстүүмнэр, кыргыттарга баттахха аналлаах бантик, заколка арааһа, талбыт атах таҥаһа, хайдах баҕарар быһыылаах-таһаалаах, өҥө-дьүһүнэ баар. Ручканы титирээти этэ да барбаккын, харах халтарайынан элбэх ол-бу араас барыта баар. Онтон манна хаамай чэпчэки биһэнэ быһыылаах. Холобура 5 мөһөктөн саҕалаан балтараа тыһыынчалатылыбыт. Холобура бу рюкзакпыт тыһыынчалаах. Уонна атах таҥаһа эмиэ баар. Уонна бу оскуола бэлэм буоларга барыта табаар үксэ баар. Урбаанньыт Василий Кузьмин дьаарбаҥкаҕа сахалыы ааттаах биир соҕотох маҕаһыыны үлэлэтэрин түөскэ охсуна кэпсиир. Сыана өттүн киниттэн туоһуластахха, киһи өйүгэр баппат гына үрдээһин суох диэн этэр. Былырыыҥҥыны кытта араа-бараа эрээри, кыра үрдээһин син биир баар. Сыана ыарыы турар буолбута. Мии билин бу нэһилиэктэн аҥардыы от үлэтэ үгэнэ буола турар буолан оттоон бүтэн аҥардыы бу кэллибит. Оннуттан билигин бу бу бастакы туохпут буолар. Оттон сыананы көрөбүт буолар билигин. Быйыл быйылгы сыана хайдах буолбутун, онон сиэттэрэммит биһиги Бу сыана төһөрдөөбүтүн көрөммүт суоттаныахтаахпыт диэн. Аны бу бастакы оруобуна манна киирээппит кытта эһиэхэ түбэһэ түстүбүт. Аны туох да диэн албынныыр кыам суох, бүддьүөт төһө сыана төһө ыараабытын билбэппин. Аты дьэ оскуолаларга хайдаҕый билигин оскуола форматын ирдээһин өттө төһө уустугуй эбэтэр ордук үчүгэй да холобура бары биирдик тэҥник таҥналара? Оттон эмиэ даҕаны биир формалаахтара үчүгэй. Мэлдьи биир таҥаһы кэтэллэр. Холобура, биһи оскуолабыт Амма улууһун Бөтүн нэһилиэгэр үөрэн олоробут. Аха, онно буоллаҕына биһи формабыт уолбут үһүс кылааска үөрэнэр, начальнай кылааска уонна халлаан күөх жилет, бүрүүкэ уонна маҥан рубашка. Ото сылы хайыыбыт, туоруубут биир форманна. Онон быдан үчүгэй курдук. Тэтэрээт, ручка уонна туох сумка ылабыт. Икки сылга биирдэ эн ылабыт бээ. Арыы экономиялыыбыт диэххэ сөп. Үс оҕону. Үс оҕону Это икки школьниктаахпын уонна биир хаҥа дьааһылаабар оҕолоох. Хаһыс класска үөрэнэллэрий? Бэһис, төрдүс класстар. Оччо обургу оҕолорго ыһыана иһин хайда ыарахан оҕус буолуо да эбэтэр хайдаҕай? Билбэппин дьаһаҥыгар диэппин. Кэллэхпин дьэ билэр буола көрдөхпүтүнэ, иһиттэхпитинэ. Былырын нормально этэ. Былырын хаска таҕыннарбыкытый холобур? Былырын төрдүнчэ этэ. Быйыл биэһинчэ биэһинчэ тахара болар аскыта. Самай тугулаатый? Это костюм, это школьный костюмнара уонна туохтара, тетрадьтары, ручкалара, альбом, цветные бумаги, оннук курдук. Росстат данныйыгар итэҕэйэр буоллахха, уол оҕону бастакы кылааска 22 тыһыынча солкуобайга бэрийиэххэ сөп эбит буоллаҕына, кыыска арый үрдүк 26 тыһыынча солкуобай буолар. Манна биир өйдүөххэ наада, кэччэгэй киһи икки төгүл төлүүр диэн этиигэ этэллэрин курдук оҕону таҕыннарарга эмиэ ордук болҕомтолоох буолуохха наада диэн экспертэр этэллэр. Чэпчэки сыаналаах хаачыстыбата кэбирэх буолуон сөп, бу ордук таҥаска-сапка сыһыаннаах. Онтон ручканы титирээти удамыр сыанаҕа куттаммакка ылыахха сөп. Итиэннэ өссө биир ирдэбил баар. Оҕо рюкзагын сөпкө талан ылар наада. Рюкзак оҕо тутарыгар табыгастаах буолуохтаах, тутарга чэпчэки уонна судургу, кээмэй сөп түбэһэр буолуохтаах, оҕо уһунун кытары дьүөрэлэһиэхтээх. Рюкзакка уонна хараҥаҕа уоту тэйитэр бэлиэ хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Рюкзак ыйаана 73 граммтан ыарыы суохтаах диэн ирдэбил баар. Оҕо дьүһүнүн ойуутун көрөн бэйэтэ талан ыллаҕына ордук астына кэтиэ. Онон оҕону кытта тэҥҥэ сылдьан ылар ордук. Ото комсомол болустугар турар дьаарбаҥка үөрэх дьыла саҕаланыар диэри үлэлиэҕэ тохтобула уонна өрөбүлэ суох. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр биһиэхэ маҥнайгы ыалдьыппытын уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Ол курдук, атырдьах ыйынааҕы учууталлар мунньахтарын туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллэ. Саха Республикатын үөрэҕин уонна билимин министрэ Нюргуна Афанасьевна Соколова. Үтүө сарданан. Үтүө сардан. Дьэ, учууталлар съезтэрэ буолаа турар эбит, үгэс буолбут. Үөрэх үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы мунньахтара диэххэ буоллаҕа дии. Ханнык бу нууччалыы эттэххэ боппуруостар тула кэпсэтиһии буолуоҕай? Оттон бу биллэрин курдук биһиги үөрэх хаҥа үөрэх дьылын арыйаарыбыт, учууталларбыт, халайааччыларбыт бу Дьокуускай куоракка кэлэннэр бэйэлэрэ кэпсэтии ыытыахтаахпыт. Бу үөрэх дьылыгар туох саҥа ньымалар киирэллэрин дии. Бастатан туран, оттон биһиги бу быйылгы атырдьах ыйынааҕы мунньахпытын иитии боппуруоһугар туруорбуппут. Ити бу уопсай художественная политика хайысхатынан хаам өһөптөөх тиһаныыбын уонна оттон хаҥа бу сүүрээннэр киирэллэригэр биһиги үөрэх дьылыгар оннукабытын эмиэ ырытыһыахпыт. Инньэ гынаммыт барыта алтуонча тэрээһини аахтыбыт. Биһиги бу үс күн иһигэр ыытыахтаахпыт. Хүүрбэ бииртэн хүүрбэ үс чыһылаҕа дылы. Бастатан туран оттон биһиги бүгүн уон чаастан түөрт былассааккаларга сүрүн хайысхаларбытын уже ырытан аҕалыбыт. Инэн гынаммыт биһиги мин халайааччыларым ол хайысхалары салайаннар бу кэпсэтиини таһаарыахтаахтар. Инньэ гынаммыт бу семьеведение диэн урок киирэригэр труд үлэ уруога хаҥа киирэр. Онтон буллаҕынан эти били ОБЖ диэн предметпит билигин основа безопасности и защиты Родины диэн буолуохтаах. Уонна оттон бу халайааччыларга хаҥа үөрэх дьылыгар биһиги оҕолорбут, учууталларбыт харыстабыллара дии уонна баран оттон бу силовой структураларыгытта бииргэ мунньах тэрийиэхтээхпит. Онтон болуоссакка улахан тэрээһин буола туруоҕа фестиваль. Онно бу сайыны быһа биһиги оҕолорбут, учууталларбыт хайдах атаарбыттарын кэпсэтиэхтэрэ, көрдөрүөхтэрэ, ол лааҕырдар үлэлэрэ да буоллун, стройотрядтарбыт үлэлэрэ да буоллун. Оннотон быйылгы сыл биллэрин курдук оҕо сааһын сыла дии, онно туох тэрээһиннэр буолбуттарын эмиэ көрүөхпүт. Онно биһиги театрга Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич кыттыылаах пленарнай заседание буолуоҕа. Онно бу сүрүн ханнык хайысхаларынан биһиги бу хаҥа үөрэх дьылыгар үлэлиирбитигэр ырыталаһыахпыт. Сөп. Мунньахпыт туох программалаах буолуоҕай? Онтон төһө элбэх кыттааччы кэлэрэ күүтүллэрий? Биһиги оттон хааччахтаабаппыт ити ыҥырыыннан пленарнай заседаниеҕа буолар, онно эһэтти үчэ киһи буолуоҕа. Оттон атын былассааккаларга бэйэлэрин интэриэстэринэн көрөннөр бу инникигэр үлэлэригэр сөптөөх мунньахтар буолаллар эбит диэн мастер-класстар буолаллар эбит диэн семинардар буолаллар эбит курсы повышения квалификации буолалларыгар хас биирдии учуутал, хас биирдии дириэктэр, сэбиэдиссэй кэлэн кыттыан сөп. Сөп. Саҥа үөрэх дьыла саҕаланаары турар, оннуттан быйыл хас оҕо аан бастакытын оскуола боруогун үктүүрүй диэн. Да үөрүүлээх, долгутуулаах түгэн буолаары турар. Ити оҕолорго барытын биһиги бу маҥнайгы кылааска уһуртарбыттарынан 15 105 оҕону көрөн олоробут республика үрдүнэн. Үксүн оттон бу Дьокуускай куоракка буолар, онно барантан ити улуустарбыт центрдарыгар Эп уонна бары бу оскуолаларга кэлэн үөрэнэллэригэр оскуолаларбытын бэлэмнээн турабыт. Инньэн гынан 98% оскуола барыта бу бэлэммит диэн туһу суруктарын ылан тураллар. Эп онтон хаҥа үөрэнээччилэрбитигэр бу хаҥа үөрэх дьылыгар киирэллэригэр уонна бэйэлэригэр олохторугар саҥа хардыы буолар буоллаа дии. Онно интэриэһинэй үөрэх дьылларын уонна элбэх табаарыстаналларын, билиинэлэнэллэрин баҕарабыт. Эп уонна ол үрдүнэн өссө биһиги студеннарбыт ити орто анал үөрэхтэригэр 6 тыһыынча курдук кэриэтэ үрдүк үөрэххэ 5 тыһыынча курдук студеннар баар буолуохтара эмиэ маҥнайгы курска. Сөп, онтон саҥа предметтэр диэтиҥ, онтон саҥа учебниктар тустарынан кэпсэтиэххэ. Хас биирдиттэн саҥа предметтэргэ хас биирдии саҥа учебник баар буолуоҕа диэн эттин. Онтон чуолаан эттэххэ ити ОБЖ предмети, ОБЗР диэн буола диэтин ити туһунан рейдеринг оҕусто киирэн кэпсэтэбит да. Кырдьык, оттон ити биһиги стандартарбыт уларыйалларыгар, саҥа дисциплиналар киирэллэригэр хас биирдии учууталбыт үөрэммит буолуохтаах уонна оттон учебниктарбытынан хааччыйыахтаахпыт дии, учебно-методическай материалларынан. Инньэ гынан биһиги федеральнай министерствобыт методическай рекомендацияларын уже быһайын ыытан турар уонна бу хаҥа үөрэх дьылыгар хаҥа дисциплиналарынан үөрэтиэхтээх учууталларбытын теоретическайдарын уже бардылар. Билигин оттон бу үөрэх сыла саҕаламмытын кэнниттэн практическайдарын эмиэ хаҕалыахтара диэн эрэллээхпит. Холобура, былырыҥҥы үөрэх дьылыгар бу «История России» диэн предмет хаҥа учебниктаах киирбит буоллаҕынан оскуолаларга быйылгыттан оннук учебник колледжтарга киирэр. Уонна бу ону кытта бииргэ дьүөрэлээн биһиги 31 регион Россия үрдүтүнэн бэйэлэрин региональнай историяларын суруйа сылдьаллар. Инньэ гынаммыт биһиэхэ эмиэ бу республикабытыгар тэрилли группата тэриллэн онукабытын учебникпыт бу уже сурулунна диэххэ наада. Билигин экспертизата уонна изданиета буолар. Онно кыттыылаах биһи институппут үлэһитэ салайааччылаах группа бу учуонайдар да буоллар оскуолаҕа үлэлии сылдьар учууталлар даҕаны ол учебнигы суруйа сылдьаллар барыта бэһистэн сэттис кылааска дылы буолуоҕа уонна оттон ити учебниктарбытын уонна дисциплина быһыытынан эһиилгиттэн үөрэххэ дьылыгар киллэриэхтээхпит дии оттон былаанын быйылгы сылбытыгар ити үлэ труд уруккута технология диэн этэ дии предмет баар буолар онукабыт буоллан уратыта диэн билигин оҕо үөрэнэр сылларыгар мэлдьитин баар буолар маҥнайгы кылаастан бүтэһик кылааска дылы технология уруоктара бастаан оҕо бу нэдиэлэҕэ биир чаас буолуоҕа онтон элбээн иһиэҕэ уонна онтон кылаастан кылааска көһөрүгэр сложный буолан иһиэҕэ дии. Уонна ити эппитин курдук ОБЗР предмет хаҥа киирэр ахсыстан 11 кылааска дылы. Уонна уратыта диэн били урукку курдук НВП элбэх чааһа киирэр биэрэр. Сөп. Ньургуна Афанасьевна махтанабыт. Өссө оҕолор тустарыгар үөрэҕи айар тутар дьон эһи буолаҕыт. Онон улахан эппиэтинэс диэххэ ол иһин хайатар даҕаны ситиһиини уонна кыайыыны хотууну баҕарабыт. Кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабыт. Өссө даҕанаттан кэлэр буолаат эмиэ этиэхпитин баҕарабыт. Оттон күндү көрөөччүлэрбит өссө даҕаны биһигинниин бииргэ буолун, саҥа күн биэриини хайатар даҕаны атын канал холбообоккоҕут көрө олоруҥ диэн этэбит. Толорууларыгар мелодист ырыаһыт Мария Сафронова Күөрэгэй Мария тылыгар уонна матыыбыгар Сайылык диэн ырыаны эбээлэргэ эһээлэргэ анаан толордулар. Үтүө сарсырданан эфиргэ Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Дьокуускай аннынан Өлүөнэ эбэҕэ уу таһыма биллэ түһэн, кэлэр-барар суудуналар чаардыахтарын сөп диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа үлэһиттэрэ сэрэтэллэр. Атырдьах ыйын хүрбэ күнүнээҕи туругунан уу нуорматтан өссө 9 сантиметр түспүтүн иһитиннэрэллэр. Кэлэр күннэргэ уу эбиллэрин сабаҕалыыллар. Саха сиригэр табаар сыаната от ыйыгар нуһалай 9% үрдээтэ диэн суруйаллар. Ол аата сыл саҕаланыаҕыттан сыана 8,9 дэһээтэй бырыһыан өрө көппүт. Ол да буоллар дойду ордо орто көрдөрүүтүттэн намыһах буолар. Онтон сыана олох-дьаһах коммунальнай өҥөтүн төлөбүрэ уонна табаары аҕалааччылар ыараппыттарыттан улаатта. Ону таһынан тиэйии-таһыы, олохтоох табаары суулуур, хаалыыр ороскуота эмиэ охсубут. Инньэ гынан үүт, ынах арыытын, чөчөгөй сыаната бэрт кыранан түспүт. Оскуолалары уонна уһуйааннары үөрэх дьылыгар төһө хайдах бэлэмнээбиттэрин Роспотребнадзор үлэһиттэрэ бэрэбиэркэлииллэр. Атырдьах ыйын бастакы күнүттэн саҕалаан оҕо тэрилтэлэригэр тиийэн хас да өттүнэн көрөллөр. Ол курдук хайдах өрөмүөннээбиттэрин сыаналыыллар, кылаастарга сылдьаллар, ону тэҥэ үлэһиттэр доруобуйаларын хаһан көрдөрбүттэрин туоһулаһаллар. Оҕолору эт-хаан өттүнэн эрчийиини уонна сылаас аһынан хааччыйыыны көрөллөр. Биир оннук бэрэбиэркэ Дьокуускай куорат Хүрбэ сэттис нүөмэрдээх оскуолатыгар буолла. Манна балтараа тыһыынча оҕону үөрэтиэхтэрэ, кинилэртэн 380-тан тахса оҕо оскуола эбии куорпуһугар үөрэниэҕэ. Онно сыыһа-халты көстүбэтэ, оттон атын кыһаларга уонна уһуйааннарга итэҕэс баарын Роспотребнадзор үлэһиттэрэ туоратарга ыйдылар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 501 ол эбэтэр ауһун бырыһыан оскуола көрүлүннэ. Онтон 62 оскуолаҕа санитарнай ирдэбил толору толоруллубата билиннэ. 372 иһэр уу пробата, 170 оскуолаҕа кабинет иһинээҕи сырдатыы кээмэйдээһинэ, 13 оскуола кабинет салгынын хаачыстыбата бэрэбиэркэлэннэ. Уопсай түмүк түмүк көрдөрөрүнэн оскуолалар быйылгы үөрэх дьылыгар бэлэмнэрэ үрдүк таһымнааҕын көрдөрөр. Дьокуускайга бастыҥнар хамсааһыннарын инники сайдыытын ырыттылар. Оҕо аймах ыччат хамсааһыныгар кыттыһыан баҕалаах сыллата элбиир. Ыччат дьон дойдуга бэриниилээх буоларыгар, төрөөбүт түөлбэтин таптыы улаатарыгар үгүс үлэ барыахтааҕын бу мунньахха эттилэр. Маны сэргэ оҕолор үтүө санаалаах, биир сомоҕо буолалларыгар дьулуһуохтаахпыт диэн регионнааҕы салаа бэрэссэдээтэлэ Оксана Михайлова эттэ. Бүгүҥҥүттэн киин куоракка буолуохтаах үөрэх үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы сүбэ мунньахтарыгар үөрэх министиэристибэтин кытта бииргэ үлэлиир сөбүлэҥи түһэрсиэхтэрэ. Күннэргэ биһи республикабытыгар атырдьах ыйдааҕы мунньахтар буолан саҕаланнылар республика үрдүнэн. Ол чэрчитигэр биһиги бу маҥнайгылар хамсааһыннарын үлэтинэн саҕалыыбыт. Инньэ гынан бутуттан бу республикабытыгар хас биирдии улууска үөрэх тэрилтэтигэр үлэлии сылдьар дьоммутун уонна хайдах үлэлии сылдьалларын, тугунан дьарыктаналларын уонна бу биһиги республикатааҕы баар министерстволарга төһө үлэлэһэ сылдьалларын кэпсэтиэхтээхпит бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ. Үүммүт күн үлэҕэ-хамнаска ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биирбит хатас Итиэннэ биһиэхэ WhatsApp илдьиттэрбит тохтоло суох кэлэ тураллар. Ол курдук тыа сириттэн, оту үгэниттэн үллэстибиттэр. Ол курдук дьэрэ билигин видеоны холбуохпут уонна ааҕан иһитиннэриэхпит. Ол курдук атырдьах ыйын 16 күнүгэр сылгы собуотун Ойуһардааҕы филиалын оттуур биригээдэтэ быйылгы былаанын толордо диэбиттэр. Родион Бандера салайааччылаах биэс отчуттаах толору механизированнай Илин Эбэ биригээдэтэ ыалай 400 тоннаны оттоото. Ыспааһа бардахтарын иннинэ сүөһү кыстыгы туорууругар хаачыстыбалаах от бэлэм буолла. Ксения Винокурова Илин Эбэ от биригээдэтин поварын видеоҕа түһэриитэ, уонна хартыскаҕа түһэрэн бу биһиэхэ кытары сүрдээх үчүгэй. От үлэтин үгэниттэн видеоны үлэстибитигэр эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Онон күндүгэр ачулэбит биһиэхэ эмиэ маннык тэттик видеолары оҥороҥҥут ыыталарыккутун сөп. От үлэтин үгэниттэн сир аһастааһын кэрэтиттэн самаан сайын бүтэһик күннэрин эмиэ кэрэтиттэн эмиэ ыытан үллэстэ олоруоххутун сөп. Салгыы биһиэхэ эҕэрдэ кэлэн сытар. Ол курдук күндү оҕобун Петр Спиридоновыһы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Сахал маһын курдук кытаанах доруобуйаны, санаабытын сатанан, истиҥ толкуйдаабытын, истин толкуйдаабытын тобулла турдун дьолу-соргуну, дьүөрэлэһэн дьолу-соргуну, истиҥ иэйиини, тапталы диэбиттэр ийэҥ Варвара Иннокентьевна. Ол курдук эмиэ WhatsApp эҕэрдэбит тохтоло суох кэлэ турар ол курдук дорооболоруҥ анаабыртан сылдьар ийэбин Павлова Тамара Константиновнаны 68 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибин. Дьолу-соргуну, доруобуйаны, тапталы, уһун үйэлээх олоҕу муус өлүөр сырыт диэн эйигин эҕэрдэлээбиттэр оҕолоруҥ. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит курдук биһиэхэ WhatsApp иҕэдилэрбитин, истиҥ илдьиттэргитин ыыта тохтоло суох ыыта олоруоххутун сөп. Онтон Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгэр үлэ көстүү оргуйа турар. Саҥа кулууп дьиэтэ, таас муоста тутуллааһына, уота суох сиргэ уот таттарыыта быйыл сайын тигинэччи барда диэбиттэр. Сэлиэнньэ үлэтин хамнаһынын кытта биһиги биир идэлээхпит Тая Барашкова билистэ. Көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Бахсы нэһилиэгэ Толоон бөһүөлэгэ тула өттө хара тыанан хаххаланан, иһийэн, чуумпуран, уһун усхаллык олорор бөһүөлэк буолар. Саха сиригэр бастакылар кэккэлэригэр тыйаатыр ускуустубатын сайыннарбыт айдарыылаах артыыстар, ырыаһыттар, мусукааннар уутуйан үөскээбит силис тарпыт дойдулара. Бөһүөлэк биир бэлиэ тутуута киэн туттар дьонун ааттарын үйэтитэр театральнай сквер буолар. Маннык театральный сквертэн саха сиригэр оһоҕотох баар. Ону бу Искибиэргэ булаттан бу РСФСР статустаах уонна улахан артыыстарбыт ааттарын киллэрдибит. Саха театрын эмиэ биир бастакы туга директора уонна народный артист Сахаас народный артист Тарас Павлович Мясников. Тан хагаланан дьэ бу Март Дмитриевич Левцов, Петр Михайлович Ситников уонна ол кэлин өттүгэр эмиэ бааллар. Онон бу киндэгэн аллаах театральный сквер аһаммыт маннык тэрийбиппит. Онон бу ровно кулууппут иннигэр буолан буолла, кэнники буолла проект быһыытынан маны батан бу кулуубу кытта холбооммут биир биир композиция буолуохтаах. Оттон быйыл күһүн Тарас Павлович Местников аатын сүгэр саҥа таас норуот айымньытын дьиэтэ олохтоохтор үөрүүлэригэр үлэҕэ киириэҕэ. Аны киирэн кэллэххэ манан туох буолуоҕа дии туга диэххэ гардероба. Онон манан Кэбидэйиттэр манан ааһаллар. Ол өттүр булата ол эмиэ туох маны көрдөрөн иһин. Бу фойе болар, манан бильярд, туда оонньуур туохтар. Онно бу манан бу фойе диэн маладьы. Ол оннуттан манна артыстарбытын ини ыйыахпыт. Тарас Павлович Мясников аатын үгэр. Оны кини хайаан да баар буолуо диэн. Бу залбыты киирэн кэллибит. Вай, Киэҥин. Манна тыл этэ ыллыы турар буолаан дии. Онно маннык 135 олорор миэстэлээх маннык зал. Звук, звукопоглощающий. Өссө бу хитэлик була дизайна. Дизайнна үчүгэй бай. Холура бу тумбу манан эмиэ киирээн холура. Манан Хас сыллаах дьэ ыра санааҕыт олоххо киирэн эрэр Бу буллаҕына биһиттэн 2013 сыллаахха туох Саҥа дьыл өрөбүллэригэр сход мунньаҕы тэрийбиппит. Ол 13 сыллаах этэ. Ону өрөбүл күн этэ гынан баран тымныы баа күн элбэх баа киһи кэлбитэ туохха кулуупка эргэ кулуупка онно маҕаһыын дьиэтигэр онно олороммут олох сход мунньаҕын тэрийэммит кулууп наада диэммит кулууп тутуохайын хаалыахайын диэммит өтө оччолорго үтүө дьыала буолла дии үтүө дьыалаҕа киирэн онтон Үтүө дьыалаттан хаҕалаан бу бардаҕа дии. Манна эмиэ бу фойе гыды буолар. Атта манна эмиэ хостору быһан оҥоруктаахпыт. Дьаһалта эмиэ манна киириэхтээх. Билии нэһилиэнньэ ахсаана төһөнүй? 480 диэн. 480. Бу былырыын хаҕаламмыта күндү. Онно бу быйыл түмүктэниэхтээх күһүн. Оннук. Аха. Онон бары үөрэби кэтэһэбит настроение бөҕө дии. Маны тэҥэ хаарбах туруктаах дьиэлэр диэн программаҕа киирсэн, быйыл эргэ уопсай дьиэлэр оннуларыгар бөһүөлэккэ саҥа таас уопсайдар дьэндэйиэхтэрэ. Бу 2015 сыллаахтан хагалаан үлэлэһэн бу ветхай программаттан билбэт киһи буолу онно биһи ол кэннибитигэр көстөр онно эргэ уосайдардаахпыт ити хойус саҕана тутуллубут аҕыһон 5 аҕыһон алта сыллар аҕыһон үс сыллар тутуллубут уосай дьиэлэрги оннуларыгар онно программа киирэммит бу уон квартиралаах таас дьиэ тутулла турар Бу булланыттан мегастрой тэрилтэ тутар. Оннаттан бу бу дьиэ эһиил күһүн киириэхтээх. Онно быйыл көндөйө бүтүөхтээх. Оннаттан уонна эһиил күһүн оттон манна биһи хаҥа эмиэ кыһыл лентаны быһаарга бэлэмнэнэбит. Ону таһынан биһиэхэ нэһилиэкпитигэр бу эдэр ыаллар эмиэ олохсуйаллар. Ол курдук дьиэ туттан бу аттыгар эмиэ хаҥа дьиэ тутуллар тутуллар бу эмиэ иһи киирэр бу эмиэ быйыл биир эдэр ыаллар бэлэммэ ола ыаллар эмиэ бу дьиэ туттаннар эмиэ быйыл киирээри сылдьаллар. Онон нэһилиэккэ ыччат хаҥа дьиэ туттара уонна бу өссө даҕаны бу таас дьиэбит тутуллара бары кэтэһэбит. Бахсы илин өттүгэр устар уһун сыллар тухары уот линията суоҕа. Холобурун эттэххэ, дэриэбинэттэн сэттэ километрдээх сиргэ баар сайылыкка ыал уота суох сайылыыра. Күн бүгүн илиҥҥи сайылыкка диэри уот линията тардылынна. Биһи баҕа бу Бахсы илин өттүгэр эмиэ хайылык үөскээн, манна эмиэ дьон олохсуйан, хайын бары олохсуйуохтара уонна таһаамай ылан тыа хаһаайыстыбата буолла дии. Бу өттүгэр мэччирэҥ баар, Ону хайылык үөскүү диэн туран бу сүүрбэ сыллаахха проект оҥотторбуппут. Онтугубутун бу бу быйыл Якутэнерго программатыгар киирбиппит гынан баран үбүлээһин суоҕунан тохтоон хаалбыта ол сыл. Эп онньу гынаммыт кэтэһэ олордубут эмиэ кэтэстибит. Ол гынан манта бу туох Якутэнерго программата үлэлээн бу проект бу киирэн 5 километр 205 метр бу үсү баҕайы хонуктаҕата түмүктээн бардылар. Олох наһаа үчүгэй эмиэ хаҥа настроение. Онтон аны бахсыбыт илин өттүн хайына хайына хайыахпын наада. Ол диэки эмиэ базалар, һыгы базара бааллар, хайылык баар буолуонан уса маннык тэҥҥэ илин арка хоту соҕуруу тэҥҥэ маннык үллэстэн диэбит курдук. Билин сылгы үөрэ элбиир, сылгыны иитээччи элбиир, эбэтэ ол иһин билин сайылык сайылыктабы бары архаа бааллар ол иһин бу илин өттүбүтүгэр дигэми хаҕырыйаарыбыт. Бахсыга өссө биир кэрэхсэнэр тутуу бу курдук таас быһыт буолар. Бу маны этин аһарбыт курдук. Бахсыттан сыдьааннаах, төрүттээх ыччаттар аахсыйаҕа кыттыһаннар, харчы хомуйуллан, софинансирование үбэ көрүллэн, ППМИ диэн программаҕа кыайан бу маннаттан бу үбүлэнэн, бу курдук үрдээх үчүгэй таас быһыт баар буолан билигин олохтоохтор үөрүүлэригэр харгыһа суох тимир көлөнөн буоллун, сатыы буоллун, үрэҕи холкутук туоруур кыахтаммыттар. Бу манан оттон постоянно өрүү сылдьар сиргит буоллаҕа дии. Хайдаҕай муоста баар буолбута? Муоста баар буолан оттон наһаа үчүгэй буолла. Оттон күн аайы муостаны тураапып, мастаах буолана оттон тургуттан наһаа үчүгэй. Урут ото хаас аайы уга барар да быһыт урукку быһыт? Аха, урут күн аайы оттон уут үрдү булайа, онон бу анчатар диэххэ оттон Шүйэхэ үчү буолла. Таас эбит Таас, таастаах буолантан шүй төрөбү дойдум бу. Киһи ахтар. Тутуу бэйэтэ барбыт, хайдыы бэйэтэ барбыт эбитти. Аха. Та эдде та ырхамаята, та блин наһаа үчү буолла. Блин бартаба буолла диэхэ. Аха. Бахсы нэһилиэгэр олох хаамыытынан сайдыы сүүрээни киирэн иһэрин көрөр дьастык, көнө суол, дьоһун тутуулар, уот линията. Онтон саамай сүрүнэ, ханна да суох иһийбит уу нуурал чуумпуну манна истиэххэ сөп. Тыа сиригэр олох ураты кэрэ. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Бахсы. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биириини көрүөҕүт, онтон биһиги студиябытыгар эмиэ ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук, бары уруһуйдуубут диэн тема кэпсиэхпит. Биһиэхэ Тускул култуура киинин түмсүүлэрин салайааччы Наталья Руфова, Саха Республикатын култууратын туйгуна Хатастааҕы оҕо искусствотын оскуолатын уһуйааччыта Светлана Макарова уонна үлэ бэтэрээнэ Октябрина Лазарева ыалдьыттыылар үтүө сарсыарданан. Дьэ, тон маҥнай Наталья Ивановнаттан хаҕалыахха Тускул култуура киинин түмсүүлэрин салайааччыта буолаҕын, бэрэссэдээтэл буолаҕын. Оннуттан бу хас түмсүү баарый? Бар уруһуйдуубут диэн. Оттон Тускул култуура киинэ Хатаска бар. Хатастааҕы Тускул култуура киинэ норуокка этэллэринэн кулууппут буоллаҕа дии. Онно алта уонча түмсүү бар. Ол түмсүүттэн те биир саамай тахсыылаах, үлэлээх, таһаарыылаах үлэлээх элбэх. Тэ ааттанар үлэ туохпут бу түмсүүбүт бары уруһуйдуубут диэн буолар. Бу түмсүү биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев саҕалаабыт бырайыагынан кини чэрчитинэн буолар. Оттон 2017 сыллаахтан саҕалаабыппыт. Сайын оруобуна баччаларга саҕалаабыппыт. Аны били баҕалаахтар элбэхтэрин сөхпүтүм. Биһи биллэрии таһардахпыт социальнай ситимҥэ туоха биллэрии ыйыы сирдэрбитигэр ыйаан. Онно дьэ олох онно тута уонча киһи хобуллан оччолорго Москваҕа үөрэнэ сылдьар Строгонов аатынан академияҕа үөрэнэ сылдьар Акулина Шелковникова сөбүлэнэн каникулугар кэлэ сылдьар киһини сөбүлэнэн дьэ биһи буол уонча киһибитин үөрэппитэ. Бу Октябрина Афанасьевна олох аан бастакы эрийэн олох онно үөрэниэхпин баҕарабын диэн. Уоннаттан халгы Акулина барбытын кэннэ кини кытта бииргэ бүтэрбит бу Светлана Михайловна эмиэ үөрэнээччитэ Анна Анатольевна Ефремова саҕалаабыта. Онон буоллаҕына оттон ол 17 сыл атырдьах ыйыттан бу күн бүгүн 2024 сыл атырдьах ыйыгар дылы сэттэ сыл быстыбакка кыһын сайын диэн быстыбакка куруутун ото үлэлиибит. Сүрдээх элбэх киһи сылдьар туга сүнньүнэн ото олох маны сылдьааччыта уонтан тахса, уоннаттан кэлэн барааччы, интэриэһиргээччи туохтарбыт элбэхтэр, отуттан тахсабыт, холобура сөп. Ото ол үтүөтэ, өҥөтө Светлана Михайловнаҕа дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ бу оҕо искусствотын оскуолата баар, онно бу ойуулуур-дьүһүннүүр искусствоҕа үөрэтэр сүрдээх үчүгэйдик тахсыылаахтык үлэлиир кылаас уһуйаан бар ол уһуйаан үлэтин таһынан ол үлэтин таһынан бөҕө буоллаҕа дии кэлээччилэр эмиэ үлэлэрин таһыттан ол эһэттэттэн тоҕуска да олоробут олох просто билбэккэ да хаалабыт ол оннук тугун уонна бу манна биһиэхэ оҕолор да сылдьаллар араас саастаах көлүөнэ ситимэ барыта баар Уу чуумпу үрдээх үчүгэй маннык холобура атын түмсүүлэрбит чэким эрэ үҥкүүлүүр, ыллыыр театрга маннык дьэ айдааннаах, куйдааннаах ханна эрэ кэлэн барбыппыт биллэр эбит буоллаҕына, бу биһи уруһуйдьуттарбыт сүрдээх уу чуумпудук эмиэ хайдара киһи санаа сааһыланар, маннык атын баҕайы эйгэҕэ киирэҕин. Наһаа үчүгэй уонна оттон биһиэхэ уруһуйдьуттар эйгэлэрэ эйгэлэрэ атын олох эйгэ уонна биһиэхэ то биһи дьоллоох дьоммут хатастар биһиэхэ Макаров Федот Гаврильевич диэн биир дойдулаахпыт бу Саха Республикатын култуураларын үтүөлээх диэйэтэлэ бу художник олох анал үөрэхтээх биһини кытта эмиэ тэбис тэҥҥэ алтыһар инньэ гынан пионердар иҥин бөҕө буолаллар айылҕаны бэйэбит хатаспыт тула баар айылҕаны уруһуйдуубут, бу дьэ холобура көстөн турар сөп. Бу олох бу оһотортооҕута ааспыт нэдиэлэҕэ баран кэлбиппит. Араас туох дьыл кэм араас кэмин бартан хабабыт кыһын да, сайын да, күһүн да диэбит курдук. Айылҕаны уруһуйдуур буолаххыт. Айылҕаны уруһуйдуубут. Сөп. Тасалгыттан хатастааҕы бары уруһуйдуубут диэн уопсастыбаннай түмсүү сүрүн уһуйааччыта буоллаҕа дии. Саппылаахпа Светлана Михайловнаҕа тылды биэриэххэ уоннаттан хаһааҥҥаттан уонна ким ыҥырыытынан кэлэҥҥин бу билигин аҕам аастаах дьону уоссайнаттан дьону уруһуйдуурга үөрэтэҕиний? Наталья Ивановна ыҥырыытынан буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэйдик дьону мунньар, чубатык кэлэн үлэ кэнниттэн бары бэйэлэрэ үлэлээх-хамнастаах дьон киэһэ мустабыт, нэдиэлэҕэ биирдэ, иккитэ мустуохпутун сөп. Уонна хаамай улахан туохпут сылга түмүкпүтүн биһиги ахсынньы аҕыс күнүгэр аан дойдутааҕы художник күнүгэр анаан таһаарабыт, выставкалыыбыт. Үлэ түмүктээх, ол иһин били мэнээх ол хоско олорон уруһуйдаабыккын киһи көрүүтүгэр таһаарабыт үчүгэйдик выставка Наталья Ивановна онно-манна бүтүнүүтүгэр выставкаҕа илдьэр ханна да буоллун Үргэлгэ буоллун ДК Кулаковского буоллун да бэйэбит хатаспытыгар эмиэ детсадка буоллун оннук школаҕа администрация дьиэтигэр бардыгар выставкалаан булабыт үчүгэйдик Сөп онотон эн оҕо оҕолору үөрэтэр эбиккин. Онтон бэйэҥ бу көрөөһүҥҥүнэн оҕолору үөрэтэр быдан чэпчэки дуу эбэтэр аҕа маастаах дьону үөрэтэр быдан чэпчэки дуу? Хайаларын кытта үлэлиир арый одургунуй? Тэҥҥэ үөрэтэбин быһыылаах мин. Маннык инник хайаан көрбөтөҕүм маннык тэҥнээн. Оҕону кытта дуу, улахан киһини кытта дуу диэммин. Оччоҕуна барыларын кытта тэҥҥик. Тэҥҥэ Оҕолору кытта үөрэтэр буллаан дьоччо. Онто кинилэр улахан интэриэстээхтэр, сүрэҕэ дьээбэккэ, ол бириэмэ булан сыллаах суруктаах уонна үлэлии кэлэр буоллахтар. Ол иһин оннук. Сөп. Октябрина Афанасьевнаттан нэдиэлэҕэ биирдэ буолар куруһуогун күнүн долгуйа уоннаттан хайатар даҕаны хаһан буолахсары диэн күүтэр буолуохтааххын. Бу барыр уһуйдубут диэн түмсүүгэ хаһаҥҥаттан бааргыный уонна хайдах кэлбиккин? Ото мин аан бастакыттан биллэриини көрөөт даҕаны Наталья Ивановна звони гыммытым, аан бастакы звони гыммытым. Историческай киһи. Уруккаттан уруһуйдуохпун наһаа баҕарар этим. Ымсыырар аҕай этим. Онон ол биллэриини көрөөт даҕаны сразу кэлбитим. Уонна ол Амстан биһитине ол Акулина Романовна үөрэппитэ. Үчүгэй баатык үөрэппитэ. Онто кини барбытын кэннэ эмиэ атын студентка Анна Анатольевна үөрэппитэ. Үчүгэй баатык кыргыттар үөрэтэр этилэр. Онтон бу кэнники Светлана Михайловна үөрэнэбит. Бу уруһуйдары көрөбүт, бу эн уруһуйдарыҥ дии? Ол биирэ миэнэ, биирэ Наталья Ивановна. Ити ким турарый эбэтэр оҕо Ити буоллаҕына урукку олохпун били оҕо ааспын. Ээ, бэйэҥ оҕо Ааха, ити мамам лэппиэскэ буһаран миэхэ лэппиэскэ биэрэ турар. Ээ, бу отой да кырдьык былыргы хэппэрээдэр турар. Ааха. Урукку дьиэ холобура ис бараана буоллаҕа дии. Туттар тэриллэрэ, туохтара барыта били бэйэтэ эмиэ киһини көрбүт киһи элбэххэ үөрэниэн сөбүтүнтэн. Сөп, сөп. Онтон бу обществоны түмсүүгэ киириэн баҕалаахтары Наталья Ивановнаттан ыҥырыаххын сөп. Оттон холобур бу хатастар да көрөлөр олло буолуо эбэтэр бу Дьокуускайга чугас баар эркин баар чугас нэһилиэктэр ылаҕыт толору холобур эбэтэр Үөрүүнү кытта ылабыт буоллаҕа дьэ. Үөрүүнү кытта ылабыт биһиэхэ кэлэн холобура ити бу пленербитигэр кэлин буолбут пленербитигэр Абый улууһуттан, Анаабыр улууһуттан кытта бааллар этэ. Дуо? Сайын били каникулга уоппускаҕа иҥ кэлэр дьоннор кэлэннэр, истэннэр кэлэн олох сылдьыбыттара. Куораттан эмиэ бааллар этэ. Оттон бу маны түргэн баайытык хубудук бу биир дьиэ кэргэни кэпсээн ааһыахпын баҕарабын. Бу биһиэхэ Ефремовтар диэн талааннаах, улахан талааннаах дьиэ кэргэн баар. Тоҕус бииргэ төрөөбүттэр сөп. Бу тоҕус бииргэ төрөөбүттэр бары оскуолаҕа сылдьаннар хас биирдии бэйэлэрин кылаастарыгар хаһыат таһаарар редакцияҕа бааллар эбит сөп. Уонна ол кинилэри биһиги бу билигин мунньаммыт бу эмиэ сүрдээх үчүгэйдик атын тыын киирэн, атын туохха киирэннэр були таһымҥа тахсаннар биһиэхэ бары сылдьаллар. Манна баар туохтар сорохтортон намҥа иин атын сиргэ олороллор. Уоннаттан биир улахан ситиһиибит бу биһиги түмсүүбүтүттэн бу сэттэ сыл тухары икки киһибит член Союза художников России буолбуттара. Да. Ону олох Оттон киэн тутта бу түмсүү туох эрэ Улахан ситиһиитэ ол. туохха тиэрдэр эбитий диэн холобура хайыахпытын сөп уонна баҕалаах дьону кими барытын ыҥырабыт биһи холобура Дьокуускай куорат бу турдаҕа дии Дьокуускай куорат аха автобус час чааска иккитэ сылдьар онно баҕалаахтар оннук киэһэ иһин кэлэн сылдьааччылар куораттан да кэлээччилэр бэйэбит да дьоммут оттон хатас киэҥ Ону тугур били туохтан ханна олороруттан тутулуга суох. Ай, сөп. Онтон биримэбит бүтүн эрэр. Курдук Светлана Михайловнаттан туох диэххэ дьону эргэнин ыҥырыахха, эҕэрдэлиэххэ. Тугунан эҕэрдэлиэс. Атын Саҥа күнүнэн. Саҥа күнүнэн. Баргытыгар саҥа күнүнэн эҕэрдэ. Таһаарыылаах үлэни баҕарабыт. Актерина Афанасьевна. Кэлэҥҥит биһи кружокпутугар кыттыаххытын сөп, уруһуйдаҥ, уруһуйдуур наһаа үчүгэй. Дьэ, онотон үөрүүнү кытта биһиги бу түгэнинэн туһанаммыт Сахабыт сирин киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин дьонун хаҥа күнүнэн эҕэрдэлиибит. Онотон биһиги курдук эмиэ маннык эһиги сүрэххит баҕатын, дууһаҕытыгар туох баарын уруһуй нөҥүө эмиэ биэриэххэ сөп. Сөп. Ылдьытарбытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны айар тутар уруһуйдуур үлэҕэ ситиһиилээх, кыайылаах-хотуулаах буолун диэн алгыс тылбынан анаахпыт буолун. Өссө даҕаны биһиэхэ кэлэн ылдьыттар булаарыҥ. Сөп күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биир чаас устата бииргэ олбукутугар махтанабыт. Өссө даҕаны этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, онуттан хассын эмиэ көрсүөхпүт. Ол курдук саҥа күн биэриини көрбүккүтүгэр махтанабыт. Онтон билигин була биэриибитин булаара Саха сирин саҥа дьыла диэн клибинэн түмүктүөхпүт. Бүт бүгүн күҥҥүт эһиэхэ үтүөнү түстээтин, кэрэнэр кэрэһэлээтин, туппукку туратыбысын толкуйдаабыккыт ыра туоллун диэн алгыс тылбынан бүгүҥҥүт биэриини түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, чэбдик буолун, байанайдаах буолун. Көрсүөххэ диэри.